Chiwui khamataiya paobing. Ukhrul Town alungli bomb ngokta mi mati sāzahaira. Meiteina ST status kapoli shurda Meitei Pangalnala ST status demand sāphokhaira. Manipurwui Reserve Forest Area li authority khamayā mazangla yarui mazat nganaopaimara jihaira. Laikhayā ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Mayori Keishing ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Ukhrulli bomb ngokta mi mati sāzahaira. Ukhrul Town alung Gandhi Chowk pamli aya ngazin pung 5 shikhali zakmai makatheina bomb rāhersangmida mi mati sāzahaowa. Ukhrul Police wui athishurda sākazali kazangbing chi Lamlangnao mayarnao zingkum 39 Angyung Rizat, Phungyarnao zingkum 35 Doctor Wanyao Kasar, Chingainao shanao zingkum 49 Manawon kala Roniwui eina mayarnao zingkum 37 P Leishingam athumbing hina. Pao shākhareo otshot pam chili Police Additional SP Samir Marchang, Assam Rifle wui Major Josephine athumla ngalāngda vāzanga kha pao hi kakhui eina tangda khipākhali ningkhamong maleiranga da SI Marchangna hānga. SI W Marchangna kahāng bomb chi Phungreitang Gandhi miman khaning kahai pam chili khangawokna. Miman chiwui eina feet teomeikha vālaga bomb ngawok kahaiwui pellet samphanga kala chili yanglaga improvised hand grenade bomb na bomb da leira da hānga. Bethany Clinic wui pao athishurda sākazali kazang Chingainao Manawonwui yāpāngli bomb wui pellets akai khanina rāza kala awuk yāshongla rāzada Leishiphung Christian Hospital li ngahākhavai khuitāhaowa. Chili yanglaga awukli pellets khani kazang theikhuida JNIMS li refer sāhaira jiya. Doctor Wanyao Kasarna kahāng shim ungra da awui ura clinic khamong kashung atamli kashuirak panglāk kahai akhon shāda awui mai yāshong zanlāk kahai khani rāzaya. Ana Bethany Clinic li vāda chi kakhop stitch khani zanga jiya. Angyung Rizat lina khavaili rāza kala Little Angel English School wui chishotme P Leishingamwui phasālila bomb pellets zangkahai theida Leishiphung Hospital li tāyanghaowa. Bomb khangawok otshot chi Tangkhul Naga Longwui Vice President Joylison R Shimreina makhamayā panglāk eina phongshokta chikathā otsak masākhavai ngakaohaira. Chingri eina khalei Ukhrul Town alungli yaruili ngachee khangasak otsak chi saikorana condemn sārana da Joylisonna hāngsanga. Pao hi kakhui atam eina tangda bomb chi khipāna khipāwui vang, khiwui vang haikhami khala matheiranga, claim kasāla maleimana. Iwui aming Joylison hoi, i Tangkhul Naga Longwui Vice President nei. Pung 5li bomb khangawok akhon kasā eina hili sangkheng kasānei. Kha bomb khangawok hili mi kathum sāzaira pao sādalei, hospital khuivāda pao sādalei. Kayākha serious sākhala chi matheirangai, arui vāyanghaora. Kha hithāda chingri eina okthuida leilakha, chingri eina thāda leida leilakha, khi responsible person bingli request sāngai. Hikathā ngachee khangacham otsak hi masākhavai kaji hi request sādalei. Kala langmeida hi public hupkuna condemn sāngai, kala condemn sādalei kaji hāngngai. Meitei or Meiteinaobingna Scheduled Tribe list li zangkhavai shakchangda demand sārāshumda state wui legislator tarākhanala kakatom phongshokhaira. La lākhavak demand chi mangayimana da matailāk eina kaphung tribal naobingnala makhamayā leidalei. Ara ST demand kasā chili Meitei Pangalbingla rāzanghaira. Meitei Pangal Scheduled Tribe Demand Committee, MPSTDC na chishat khami athishurda athumna Scheduled Tribe list zangkhavai movement haophok haora jihaira. Manipur hi inclusive Scheduled Tribe state ngasā ngasakkhavai da Meitei Pangal Scheduled Tribe Demand Committee na phongshoka. Scheduled Tribe Demand Committee Manipur wui thāda Meitei Pangal Scheduled Tribe Demand Committee nala state wui MLAs 60 kala political leaders saikorali samphangda Meitei Pangalbing ST list li zangkhavai marlāk eina namphok khavai ngarānhaira. Demand kasā chi rākhara Assembly Session wui House li khuikāngasakra da MPSTDC wui convener Islam Makakcha na hānga. MPSTDC na kapo chi Chief Minister lila phaningungluishit ngasakra kala Meitei Pangal khaung kachida demand chiwui vang mobilization program haophok haora da leidalei. MPSTDC minganin china kahāng athumna demand sāda pheikar kakhui saikora democratic zatkhanā alungli sāra da yaruiwui kakatom poya. Scheduled Tribe Demand Committee Manipur na khokkha sāda zatsa chiakha Meitei Pangal Scheduled Tribe Demand Committee nala ready na da phongshoka. Manipur wui Reserve Forest Area pamli yarui kazip mazatpaimara jihaira. Yaruina picnic khavāranu, trekking, camping kazatranu, expedition la yarui kakazipranu state wui Reserve Forest Area pamli masāpaimara da Manipur wui Forest Department na chishat mihaira. Khamda khalei chi rākahai hapta khani kathumwui alungli kharar ngahong mei kachui otshot shokkahaiwui einana da hānga. Central Reserve Forest Division, Divisional Forest Officer, IFS, RK Amarjit na kahāng, camping, picnicking, trekking, expedition, gathering hikathā hi Langol eina Langol Extension Reserve Forest, Heingang Reserve Forest, Chingkheiching Reserve Forest, Nongmaiching Reserve Forest, Khema Reserve Forest, Sembai Purum Reserve Forest, Khamenlok Khwaltabi Reserve Forest, Tengangpokpi Reserve Forest, kala Leiching Reserve Forest li authority wui khamayā mazangla mazatpaimara da chizimihaira. Hāngda khalei chili matung makānda zatkasāli ainwui athishurda kasaka action khuira jihaira. Manipur State wui revenue mathāmeikhavai property tax khuiphok haora jihaira. Chief Minister N Biren Singh na kahāng GST kahaiwui eina state wui revenue khanishi matai kasang theikhuihaira. Maram chi achahonthang CM na Imphal East Awang Potsangbam Khunaoli Amusement Park eina Recreational Centre inspection khavāli vāda paomibingna state wui revenue maram khangahānli kahāngna. Park chi lupā crore 40 man eina semda khaleina kala chi rākhara February marun kachāng yaruili misanghaora da leiya. Property tax khashina kakhui mang maningla revenue wui vang Indian made foreign liquor zamla regulate sākhuira da machukda lei jiya. Maram chiwui vang experts bingli ngasanda lei da hānga. Manipur li G20 Summit rungki kaji maramli sectors ngateiteiwui eina fund chāda samphangra kaji shitsanga da Biren na hānga. All Manipur Trade Union Council eina All Manipur Government Employees Organization na kasak khavāt samphangda khalei maram phongshokda long khani chiwui Joint Administrative Council, JAC na Chief Minister N Biren Singh li memorandum misanghaira. Athumna poda khalei 13 charters kaya, chili DA, DR payment Central Government Employees wui eina ngaraichāda mikhavai hila zanga. Pensioners, family pensioners wui outstanding dues thakta tharmikhavai kala state government employees wui retirement zingkum 62 li haimida service period zingkum 2 kaseisangmikhavai poda lei. New Pension System, NPS chi khuithuimida ridawui Old Pension Scheme zatnā ngasakkhavai, retired employees bingli final GPF accumulation thakta mikhavai kala advance eina part final GPF withdraw kasā mayāmikhavaila poda lei. Secretariat service kala departments kateiwui mi kaikha athumwui retirement atam kānhailala athumli michang sāda service extension khamili mamayāmana kajila JAC china phongshoka. Kala casual eina muster roll employees wui rate revision wui vang Minimum Wages Board kazip thakta rungmikhavai pohaira. Secretariat service employees bing department wui alungli inter transfer kasā maramwui policy la semmikhavai pohaira. Kala ex MLAs eina athumwui shimkhurbingli khami thāda retired employees bingli medical reimbursement benefits milu kajila All Manipur Trades Union Council eina All Manipur Government Employees Organization wui JAC china poda lei. Manipur wui Administration District wui thari khangayat leida khaleibing tharsangkhavai sāhaora da State Cabinet na thāhaira. Minister for Information and Public Relations Sabam Ranjan na kahāng, aruirui Manipurwui khaung 500 kadawui thari District Administration na matharsangmirarla leidalei. District Administration mathāmei khavaiwui vang issue chi chamna ngasak haora da State Cabinet meeting li taira jiya. Cabinet kazip chili Noney District bus accident li thisang kahaiwui ex gratia mira kajila tāhaira. Ithumna phaningungpai, achakum December khayon tarik 21 thang Old Cachar Road li gari accident shokta katamnao shini zangda mi chiko thikahaina. IPR Minister Ranjan na kahāng Noney District wui PHC chi CHC upgrade sāmi khavai kala PWD li Chief Engineer kapangsang khavai maramla Cabinet na ngasanhaira. India wui tharāda kakathuma National Waters Day mayonda khanmat khamiwui kankhana phaningkhui khavai President Droupadi Murmu na yaruili kathong haira. 13 National Waters Day Central Sorkar wui ranyai aya New Delhi li kazipta President Murmu na state eina district level officials bingwui 2022 National Awards la mishoka. Yarui ning eina kazat India wui democracy hi okathuina khayāshiya kaji hāngda ruichumnao akha sāda khanmat khami china ngalei semkakāli ot ngarut kakhuina da phaningunglu da President Murmu na kasatsanga. Manipur wui district ngateiteidalila National Waters Day mayon ngarok haira. Imphal East wui Wana Nongmaijing Chingkhokli khalei private de-addiction center akha sorkarna shungmi haira. Imphal East DC na order kashokli center chili leida khalei mibing chi shimkhurli chihoung khavai chizumi haira. Winners Home hoda de-addiction center chi Social Welfare Department wui azingli register makasā center na da action khuiran khuimi khavai achahon tarik 17 thang Social Welfare Department na Imphal East DC li request khavāna. Achakum P Kachang Department na shokkahai official gazette notification athishurda state li khalei non-funded private de-addiction rehabilitation center bing regulate sākhavai rinda khaleina kala Treatment and Rehabilitation of Users for Social Transformation Trust Center bingwui guidelines la minimum standard of care and service la mishok kahaina kala chi kashur darkar sālāka da Social Welfare Department na hānga. Imphal East Superintendent of Police nala rehabilitation center chi kathakwui lungli shungkhavai chizumi haira. Kala district chili khalei Social Welfare Department na chizi khamili makashur de-addiction la rehabilitation center bingli action khuiran khuikhavai chizumi haira. Ithumna theipai sorkarwui khamayā mazangla kasho Winners Home de-addiction center chili pamkasā akha achahon tarik 16 thang thisang kahaina. Zingkum 40 kakahaiya inmate Ningombam Sanjoy hoda center chili thisang haowa. Kathi chi center wui yangkhara eina kathā khala horzak kahai matheimana. Pao hi IFP wui eina kakhuina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Town alungli bomb ngokta mi mati sāza haira. Meiteina ST status kapoli shurda Meitei Pangal nala ST status demand sāphok haira. Manipur wui Reserve Forest Area li authority khamayā mazangla yarui mazat nganaopaimara jihaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho.